Pasian i Zogam, i gam, i Khristian nuntakna ka et tak ciangin ah, gupna thu Pasian thu hong tun zawh pen kum 100 val ta in ah, ahi hangin ah i buai den pen tua gupna bek mah hi hi lai. Pawi thupi nei leng zong gupna bekbek. Ka cihnopna, a kisam lo hi lo, i cihnopna hi lo in ah, a gup ngahsate pen tua a gupna tawh buaibuai cih pen lamdang a sa kai ve. A diakdiak a ei Pentecostal te bang pen, tua ciah bang hang ahi tam ci-a ka ngaihsut tak ciangah pen, i Kawlngam i pilna standard khat tawh zong tampi na kisai. Gupna pen naungek a suak tawh kibang hileh, naungek khat a suak ding ciangah pen a ngei pana siavuan ten, a innkuanpih ten, "Hi ngo, hi ngo, suak ding hi ta, suak ding hi ta," ci-in ah kihanciam kei in ah, tua ciangah hong suak ahi ve. Tua bangah pawlpi pan i nu le pa ten gupna ngah ding deihsak in ah hong hanciampih. Gupna ngah ei ci leh kinusia tamzaw. Naungek khat a suah phet a nusia leng bang ci ding? A sih kei a leh a nuntak dan hong man lo ding ahi ve. Gual hong ban thei lo ding. I Khristian nuntakna, Kawlgam Khristian nuntakna pen tua tawh kibangsa kai ve. Tua ciah naupang naungek hong suak pen an piak kul, pattah kul, lampai sinsak kul, i sinsak kei leh i sinsak loh pen a thei lo hi pah ahi ve. Pau zong sinsak, an nek dan zong sinsak, lampai dan zong sinsak. Kawlgam ah om leng sepbing cycle kizang. Kum 6 kum 7 hong cing leh sepbing hawl sin dan takah sinsak kul. Maw, kham tungah a khang a sin ngei loten tu dong hawl thei lo hi ven sepbing. Kum 20 phai ciangah automatic a sepbing hawl thei ding cih om lo. Automatic a kisiam lo e. Automatic a siam leng, nidang a tamzaw in pen Kawlgam a omten maw, US a tung khempeuh mapah a siam ding hong sa e. Khatvei ciangah en ama thu a a thei ding kisa. Gupna ngah khin ei ci leh ama thu a, Pasian maipha a zong thei ngawp ding kisa kha. A hiangah pattah kul ahi ve. Halleluiah. Gupna ngah pen laitan tawh kibang hileh tanlang ong tawh kibang sa kai ve. Tanlang ong nading kihanciam, kihanciam tanlang ki-ong. Tua bangah gupna ngah lian ei cih leh pen gupna ngah khit ciangah a zom tampi na om lai ve. Gupna ngah cih pen Pasian huang sung a kitung hi pan ahi ve. A kipan. Halleluiah. Tua bangah tanlang ong ngei i cih leh pen tua tawh na a kisem thei pah hi lo. Tua tawh lai khempeuh a kithei pah, a kitei pah, a kipil pah ding hi lo. Tan khat kah kul lai. Halleluiah. Tan nih kah kul, tan thum kah kul. Tua hi ciangah tanlang tawh a din khawl a leh tanlang a kah laitak i tate hopihna dong leng maw, nang sang naupang hi teh ci leng aw hong ci ding. Sang naupang hi kei teh ci lecin zong aw hong ci ding ahi ve. Amah le amah kithei nai lo. Tua bangah i Khristian nuntakna zong tua dan mah. Gupna ngah teh ci leng aw ci, ngah kei teh ci leng aw a ci tampi tak ki-om. Tan ding ci leh aw hi maw ci, tan lo ding ci leh zong aw hi maw ci leuleu. A hiang tua naupang pen pattah in ah tan khat, tan nih, tan thum, tan li bang hong tungto khin leh nang sang naupang hi lo na cih hang, kei sang naupang hi hong ci ding ahi ve. A ciangta khat hong lak thei ding ahi ve. A student khat hong lak ngamta ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah Pasian thu sungah, Pasian thu sungah i Khristian nuntakna khangto a, picin ding cih pen Pasian in hong deih khat hi. A gupna hong piak cih pen tua tung pana lamet nei hi mawk ahi ve, Pasian in ah. Jerusalem pana a paitak cianga lamgei a theikung mu in ah, a gah hun hi ta, a yanga lawh hun hi nai lo. Ei cianga om teitei ding, a gah om ding, a gah a kilawh siang hun hi nai lo. Ei ciang cin ah lamen taka a pai leh na om lo ei cianga Jesu pen na nuam khol lo ahi ve. Bang hang cih leh hih singkung i a nasep ding pen a hun a gah ding. Gupna hong piak cih pen tua tung pana ana hong ngesam lo hang lamet nei ahi ve. Tua pen singkung banga khanga nikhat ni cianga ama deih i gah, a gah khat i gah ding Pasian in deih ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua i cianga tua i Khristian nuntakna sungah gupna pen foundation ahih leh tua foundation tawh a kilam ding. I Khristian nuntakna pen inn khat hi leh tua inn i lapna ah a thupi penpen a khuam ding khuambul nga cih tuni tua thulu tawh kikum nuam hi hang. Khuambul nga ci vo leh. Lai Siangtho, Efesa a lian 4 a neu 13. Efesa a lian 4 a neu 13. Bang hang hiam na cih uh leh eite khempeuh in thu upna lamah ahi zongin, Pasian Tapa theihna ah ahi zongin, kipumkhatin Khazih kicinna lim mun ahi a khangham mi suahna i tun dongin i piang hi. Simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khat sim nuam lai ing. Efesa a lian 6 a neu 12. Efesa a lian 6 a neu 12. Bang hang hiam na cih uh leh eite in ci le sa tawh kido i hi kei hi. A sangbelte tawh ahi zongin, ukte tawh ahi zongin, vangliatna tawh ahi zongin, leitung tawh kipawl khuamial ukte tawh ahi zongin, vantung tawh kipawl munah a om gilo khate tawh ahi zongin i kido hi. Simkhiat Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih khuambul nga pen hong gen leng bel, pawlkhatte nuihzak huai mai thei. Tua leltak maw kici kha thei ding. Ahi hanga tua leltak maw i cih teng pen a thupi mahmah na hi zaw hi ve. I nuntakna. Ia mawtaw hong i hawl cianga hih stop sign leltak i cih, palikten hong mu leh tua tawh zong sum tampi kiliau thei maw? Hih leltak i cih tawh hi na. Tua i cianga hih nga pen bang hiam cih leh i zakzak sa lah hi. Nungkalin zong i siapa na, a hun zatna zong a kician a hong ngen teng zong a khat a pa hi na. Nambat khatna bang hiam cih leh thungetna. Halleluiah. Nambat nihna pen Lai Siangtho simna. Nambat thumna biakpiak luina kikhopna. Nambat lina antang, antanna. Nambat ngana piakkhiatna. Halleluiah. Thungetna i cih tak ciangin ah, zingsang tho an nek thunget cihte hi lo in ah, ei a ding sanga mi a dinga, i pawlpi a dinga, i gam a dinga hun la ngiat a thungetna cihnopna hi. Halleluiah. Tun zong a sawt lo a na Selina i kingen ding hi ta maw? Hi na, nungkal a zong siapa na thungetna tawh kisai a kician taka ngen. Ahi hanga biakinn a i hih mun bekah in a tua pen khang khat ai ding mang sawm lo ding maw? Hih pen in a ni khat a khat vei maw, ni nih a khat vei maw, kal khat a khat vei maw, pongman a i sep den ding ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho simna, tua zong pen pongman a, a patna pana a tawpna dong pongman a sim ding. Ni khat a tang bangzah, a khanci, a khanlian bangzah ta ci-a ciangtan ngiat a pongman a simna. Nambat thumna pen biakinn paina, tun ei biakinn pai maw. Ina nambat thumna khuam a lamlam hi a ngei. Halleluiah. Halleluiah. Ei le ei i kipahtawn khat vei khut beng tawh kibuak ziazia nei le. Nambat lina antanna. Antanna pen olkhol lo thei maw. Antang cih tak cianga antang thunget dan hi lo maw. Antang thunget nino ni pai i cih ciah teisa gilvah taka ne. Na i ciah cianga na kik cih tua hi lo ina. Tui bek tawh, tui bek dawn. Ni khat maw, ai kei le ni nih maw, ai kei le ni thum set taih maw, i kingap zahzah hi na. Tua pen pawlkhat tena kal khat a khat vei ta a tang den om maw leitungah. En i tan lo hang a tam, a tang na tam mahmah hi ve. Kal khat a khat vei a tang om. Tua ni pen tui bek ne maw. Kha khat a khat vei a zang om, na kei bang bel kum khat a khat vei le nih vei cih dan zang ina, a tawm pen ni thum, khat vei ciang ni sagih cih dan. Hin tua dan a tui bek, Karmel mual bang pai leng pen pawlkhatte bang bel ni 44 a tang om maw. Ni 40 tang ina, tua ni 40 sungah ni khat pen tui zong ne lo, tui zong tang. Tui ci ciang a cil zong vat lo. Tua dan khawng a hanciam zong om maw. Hin tua dan a sepna, antanna i cih ciang a i biakinnate zong hi mah maw. A yang ei personal a a kisam khat hi. Nambat ngana piakkhiatna i cih tak ciangin ah ngahna i neih sima tua tung pana anpal sawma khat, lungdam ko biakpiakna le khaici. Ai ve. Hinah kei pen ka sang nidanga pen ko unau tam sagih bang pha kei ciang ua sum le pai kihaksa ai ve. Manali a ka om uh hanga i naten tentan khat bek hong kahsak zo. Kei pen li le nga bang kah nuam. Sum kihamsa, unau sagih kiphai cianga. Tua i cia sum neih loh limlim pen nuamsa lo. Tua cianga neu a kipan biakinn ah i zakzak lah pen van le lei a bawl Pasian, i Pasian cihci inah, a hiang ei a ta ci inah, tua a bawlsate them mahmah zong kinei zo lo cih pen man mah maw le a cici kai ve. Tua cia hih leitung hauhna nopsakna koici ngah theih ding cinah Lai Siangtho zong, Lai Siangtho keda le Lai Siangtho zong tampitak leuhvetchet om. Halleluiah. Leitung mipilten zong hauh dan ding laibu tuamtuam. Kei bang laibu sai pai leng pen en inah khatvei ka pai masaka a tawntunga na hauh theih nading sumkhol dan hih US te i a at hinah Kawl lai-a mu. Oi, hih hi lo mah ka kisap ci leipah sim zang mi zong hawmsawn tentan pia. 2010 a kipan pen sumkhol dan le sumzek dan tentan a pia kai ve. Keimah man zong laibu bawl maw, tua sum le pai le nopsakna tawh kisai bu nih bawl khin, sumkhol dan bu khat le leitunga Pasian i hong piak thuphate tawh nopsak theih nading mi nuamsa na ut hiam cih laibu bu nih a bawl khin inah lai zong at maw, ken laibu zong gelh inah bu giat bang bawl khin inah, bata zong pian, na nung deuh a bata ka pian pen kong pai ma deuh a ka zawh khat bang pen, pawlkhat a thei zong om ninah Lal Nun Sang i Luseite i a gelh Mangmuhna maw. Inah Tedim lai, Tedim a a bawl pen tua ka kithuahpih, kha sunga ka kithuahpihte hinah tua inah Kawl lai-a bata pian in ceicia ken bata piansak Kawl lai-a hih vangam le hellgam thu maw. Inah tua i cianga hih piakkhiatna tawh kisai pen Pasian inah tentan ka piak kawmkawm ah hong thei toto sak inah hih Covid hun sunga tua sumkhol dan, sumzek dan pana kipan Pasian i hong deihsak nopsakna pen Pasian ah tua kei tua ka tenkhansa pen hong update deihsak ai ve. Halleluiah. Hong update deihsak inah nauhsong tu ciangah pen bang thulu Pasian ah hong guan ziam cih leh financial freedom. Hinah, finance covenant cih dongah Pasian inah a thuthuk tampi hong theisakin. Tua i ciangah i pawlpi in zong i lunggulh a le tentan kibawl thei. Halleluiah. Hinah gupkhiatna zong tentan pia, Christian life zong tentan pia, a diakdiak kei major deuh pen hih sumzekna le piakkhiatna hinah. Piakkhiatna i cih pen sawmah khatte, anpalte cih i theihsa hi, a hiang tuate i nungah a thuk zaw hi. Na piak leh bang ci ding, na piak kei leh bang ci ding. Bang hanga piak kul. 2022 Malaysia ka pai a, pawlpi khat in ah hong sam in ah, ni khat tentan ka piak kai ve. Tua munah a upate khat, amah pen Jesu in sem khin, ei lam pana bangmah piak kul lo ci, sawmah khat an pal a pia nawn lo ahi ve amah. Khat om maw? Sawmah khat zong piak kul lo ci. Mi tawh kinial leh kuaman zo lo amah. Ni khat sung ka tentan piak ngai in ah, a man tak cianga, siapa na ngen ngen ciang bel, hi mah ei, hong ci ahi ve. Kuamah i zawh loh maw? En, cihnopna, bang hanga piakkhiatna kisam. Tuate Pasian a tampi tak hong theisak. Tulaitaka online tung khawng hitaleh, hauhna damna cih khawng thulu tawh a kiselselte pen a bang. Ahih kei leh Pasian in ei a dinga hong deihsak nopsakna hauhna pen bang hiam cih pen Pasian a tampi tak tenkhansa hong pia hi in ah, Covid le hih gamvai buai sunga Pasian in ah tua tenkhansa a kicinga hong piak hi in. Kong pai ma deuh 2023 Sia Pau Lian Mungte kiangah amau zong hong sam in ah, sun nih le zan nih, sun tawh zan tawh a biakinn ah zin va tung maw? Ka inn ngei mah hi hanga a biakinn ah zin tung. Zin tunga tentan a pawlpi bup pia in ah, tua kei course pen a thulu pen financial freedom hi in ah, tua pen sun nih le zan nih sawt ci in ah, cihnopna, tentan bel ni khat ahi zonga, ni nih ahi zonga, ni thum sawt tektek leh pen kician tektek hi lel maw? Hi in ah tua zong i lunggulh a leh, pupu nuinui hi in ah, hauhna pen ei a dia a kisam lo mah hiam? Kualten hauhna a lang pangpang ki-om maw? Tua hi leh Pasian deihsak hauhna pen bang hiam cih pen Pasian in ah kician taka hong theihsak leh Lai Siangtho sunga sum deih luatnate pawl, ka khamkhop ding a nong pian a cihte pawl bang hiam Pasian in ah a phi hong pia hi ve. Halleluiah. Hi in ah tua nam nga. Tua hi in ah thu na nget kei a leh pen hun la a, mi a ding, i pawlpi a ding, i gam a ding, i tate a ding, khamangthangte a ding, cih dan a hun tattat a la, ahih kei leh hun bawlna kinei mel lo khawng a tua thungetna i neih kei a leh Pasian kisam kei ngei a ci tawh kibang ahi ve. Kei le ken hih thei lel ing ei cih tawh kibang. Ei mite pen a tamzaw pen biakinn khawng ahih kei leh thunget khawng pen i haksat cianga kizuan zaw deuh. A yang haksat cianga a zuan zong phadawm lai maw? Haksa in a zuan lo zong om veve. A yang Pasian pen haksat hun beka zuan ding ci hi lo. I kisap cianga thu ngen ding hi lo zaw in ah thunget pen nisima a kisam den khat hi ci-a i ciapteh ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Daniel in ah ngalkapten man in vumpinelkai khuk sungah a khiat cianga thu ngen hi cih kimu lo ahi ve Lai Siangtho sungah. Lamdang mahmah. Sadrak, Mesak, Abednego te in ah kihen in ah mei tawh kihal ding cianga a kumpite tungah thum in ah, ahih kei leh Pasian kiangah Topa hong hon in ci in ah thungetna kiza lo, kigelh lo hi ei. Bang hang hiam cih leh amau thungetna pen nisim nasep a na zang den ahi ve. Halleluiah. Nisim nasep a na zang khin ei cianga haksatna hun cianga Pasian in ompih ding cih pen za ah za khamuanna nei ahi ve. Banah sumkhol nei lecin kum khat ai ding sumkhol na zat kicing ding kum khat ai ding nei lecin kha khat sung, mai kha kha khat sung Covid lockdown ding, na kisem thei lo ding, income nei lo ding hong kici leh sumkhol a nei nu a nei pa patau lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua tawh kibang hi. Tua hi cianga i kisap cianga Pasian kiangah thu ngen ding hi pan lo a, thungetna pen i nuntakna ah nisima a kisam den hi ci-in ah i zat theih ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho simna, Joshua in ah Mosi i a za a laih ciangin ah, Mosi pen leitungah pilna sang pen Pharaoh i tapa za tawh Pharaoh khutnuai-ah a sin. Pilna sang pen sin. Tai zong siam. Hih ci cih leh mi a si hi a. Maw. A caw peih cih hong a thei ahi ve Mosi in maw. Tua hanga a minamte kiang a va dak a leh pen a kitawng mu. Maw, Egypt mi pana ama minamte hi ciah vit a cih leh lawmpa na si a ve. Maw, tai zong siam. Hih leitung bup koici uk ding cih pilna dongah a sin ahi ve. Management a vekah a sin. Tua Mosi na leng in ah hih Israel mite pen haksa sa ei cianga tua i za Joshua in ah a laih ding ciangin ah a sinkham mahmah hi. Ahi hang Pasian in ah na hopih in ah bang dang sep ding gen loin tua kong thupiak Lai Siangtho nisimin na sim in. Tua hileh na geel bangbang tangtung ding. Halleluiah. Halleluiah. Late sungah na thu pen kei lamlak ding meivak, ka paina lampi ah khuavak hi ci. Tua ciang hih a kammal pen Pasian in ah ei a dinga hong koihsak ahi ve. Hih i nisim nuntakna zat dinga hong koihsak. Tua ciangah Lai Siangtho sim lo a i om a leh pen Pasian awlmawh lo nambat khat kihi. Tua ciang Lai Siangtho a simsim le a sim lote nuntakna zong pen kibang thei nawn lo. A diakdiak a haksatna hong tun cianga a respond dan kibang lo ahi ve. Khangnote bang hileh lawm ngaih khawng tawh tekuai ci pak ni. Tua dan a tun tak cianga tua ama i haksatna pen bangci respond ding cih pen Lai Siangtho a simten pen Pasian in bang deih ei tam cih ngaihsun thei ahi ve. Amah le aman a hanciam zawh kei leh, oi, thungen theite, kamsangte, ka siate kiang dong ni ngei ci-in ah va zuan thei. Lai Siangtho a sim ngei lo khat in ah video sungah a muh Korea ka sung dan a kiseih piatsak, bia hong dawn, leitung mite i respond dan a hong respond ding ahi ve. Mosi le Aaron in ah Israel mite a makaih hangah Aaron in pen Pasian cih pen mu ngei lo, a aw zong za ngei lo. Mosi tungtawn, a sanggampa Mosi tungtawn a Pasian hoihna tam a mu bek hi in ah, a hiang Pasian pen bangci dan cih pen aman a thei ngei lo. Ama theih Pasian pen Egypt gama milim vive ahi ve, yohthuh vive, milim vive. Tua hi ciangah Mosi pen Sinai mual tungah ni 40 tak hong sawt tak ciangah a mipite in i Pasian koi ah a cih ciangah Aaron in ah ama i muh ngei milim tawh hong respond hiau ahi ve. Tua ciang hih Lai Siangtho i sim tak ciangah Pasian in bang deih cih kithei pan ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang Lai Siangtho zong pen ei deihna sim ding hi lo in ah pongman, ni khat a tang bangzah, a khan lian bangzah cih dan a ciangtan a i paito deuhdeuh ding thupi mahmah hi ci-in a ngen nuam ing. Sia Hau, Sia Kam Haute kiangah tonglah tentan ka kahna pan a tua kha thum sunga hih bu khat pen a vek a zawh loh phamawh a sim kai ve ua. Kha thum a man maw? Sangkah kawmah kha thum a man in ah ummawh lohpi a ken va zomzom kha. Lai Siangtho sim pen va zomzom, ummawh loh ciangah taktak le a zom nawn lo hi napi in ah ka lawmte khat kiangah ka hawh sial pen, tua ka sangkahpihpa kiang ka hawh sial pen, ka hawh lian laitak pen Lai Siangtho a sim lian laitak na hi den, na hi den ahi ve. Khat vei bek hi lo, nih vei bek hi lo. Ka paisial a Lai Siangtho a sim laitak tawh kituak hi ciah, oi, mawk ken zong ka sim kik kei leh cih khat tawh kipan kik in ah tu dong sim suak in. 2010 in ah hih pen khauh 10, a pan a pan tawp dong maw, khauh 10 man in ah tua ciang bek ciamteh, tua ni a khat veina man, tua ni nai bangza nih veina man ci-a ciamteh in ah 10 vei ciang bek ciamteh. Tun hih Lai Siangtho zong pen a thum veina, a bu thumna maw, kei zat, a bu khatna pen ka zatzatna hanga pat a hawng khawng kilem teih tawh belh zel. Ka gitna lah om in ah i zatsa pen nuam mahmah hi, i gitna teng maw. A hianga gospel a pai a, mi mai din ciang a sia lenglangpi khat i tawi pen. Ina, bang ci a, min hehpih huai hong sa leh a ut tawh kibang pian e maw. Ina, a thak laih kik tun a thumna hi in. A tawm penpen 20 kim bang tung ta ding maw tun hi in a. Tua sungah ka sim a tam penpen paunak le mangmuhna maw. Paunak pen khangno khat hi a pilna kisam, mangmuhna cianga pen tuhun pen hun nunung hi ta, hun nunung sa bangci ding cih pen hi in. Khat veivei cianga pauna le mangmuhna bang pen sim khat a sim kai ve, khat vei tut a, a pan a bat tawp dong sim. Mangmuhna bang tua dan a i sim ciang bek themthem kitel nuam pian e maw. Bang ci leh amah khat le khat tua dan a om hi in. Cihnopna, nong eng khak ua le cia kong ngen hi ei maw, hi bel kicuana hi lo. Halleluiah. Halleluiah. Lamdang mahmah. Khauh thum bang ka man ciang, ka nuntakna Pasian in hong lamsang tita mu. Khauh nga, khauh guk kilamdang to. Khauh 10na cianga pen tua ka u i sang ah nasep ding hong piang ahi ve. Tua sang pen business bang hileh a kiransa. Lamkhat bana profit a omsa ahi ve. Maw, kei bangmah sep kul lo Pasian khut sungah hong pia ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian i zia pen tua dan ahi ve. Tun hih thu ngen ding, Lai Siangtho sim ding cihte pawl pen a tawntung hi lo maw, nipup a sep ding hi lo. Na thadah mahmah le zong minute 1 bek zong kingah, ni khat a tua tawh pan lecin zong kingah. Tua pan a minute 5 dang na mah khan toto lel ding. Bang hiam cih leh hih pen Pasian in ah zat loh phamawh a, leitung piancil mihingte hong bawl a kipan formula hong piak ahi ve. Adam le Eva pen a bawlsa ni leitungah koih in ah, ni khat ah nai 24 sung a deih banga zangsak in, ahi hanga ni tum kuan cianga themvei, nai lang maw, nai khat maw, Pasian tawh kiho ding. Halleluiah. Tua Pasian tawh a kimuh tak cianga Eva te, Adam te pai in a lawm in a, tuni ko tua sai tawh kimawl, zawng tawh kimawl. Tua dan in a tua teng report a, a kiho lim den ahi ve. Tun zong tua dan mah a kinungta thei. Ni khat a tawmvei hih pen, tua khuam nga cih pen ni khat a tawmvei ta tawh a kipan thei. Ni khat a minute 5, minute 10, nai lang nai khat Pasian tawh hun la dingin, ahi hang a dang nai 20 val teng Pasian in tavuan hong la nuam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ahi hang a en pen tua minute 5 ding, nai lang ding kimanlahsak ei cianga a dang nai 20 val pen ei i buai ding vive hong piang ahi ve. Tua hi cianga Pasian in ah tawmvei bek kimu ding, tua lo teng pen ama bawlsa sungah nuamsa ding, piancil a kipan formula hong koihsaksa hi ve. Halleluiah. Tuni innkuan sungah tua thupha thak in hong tung ngiat ta hen. Tua hi cianga tun zong Covid hong piang, gamvai hong piang cianga khangno tampi takte in ah Lai Siangtho a sim le a sim lote nuntakna hong kilamdang. Lai Siangtho a simte in Pasian in bang deih cih tawh hong kalsuan in ah, a sim lote in leitung mite i gamtat dan a Covid te, gamvaite hong respond a hong gamta hi ve. Tua ciang ei mahmah in zong, tun nu le pate in zong i tate muhna i sim kei a leh, en sim lopi a tate pen kimawksawl thei lo maw? Ei sim mu leh amau zong sim ding. Tun biakinn ah i pai cianga, i paipih tak cianga, ni khat ni cianga state dangah, khua dangah, sangkah inn ah, ahih kei leh i om nawn loh ciang hi zonga, aw, ka neu lai ka nun, ka pan biakinn hong paipih cih tawh a cim hun ciang, ahih kei leh amau bek a hun khat cianga biakinn hong pai thei ding ahi ve. Halleluiah. Tua mah banga Lai Siangtho sim zong pen a kipattah kul. En hih lo a va sawl liau thei lo. David in ah, ka lu sathau hong nil a, ka hai a dim let hi ci. Ei a a dim ciang bek let dingin i ngei kilawh thei pan ahi ve. Ei a dim lopi, ei a om lopi a pen mi va mawk sawlsawl cih kingah lo. Halleluiah. Nambat thumna pen biakinn paina in, biakinn i pai kei a leh, tun biakinn a pai mel lo innkuan sungah om a leh maw, tua a pai mel lote ei a paite pen inn sung khatah i om hanga ka bacha tawh kibang ding hi. A tawpna lonely, a thi ciancin, tua damdam ang pai ding. A tawpna Satan in na zo ding hi ta hi ve. Tua cianga biakinn pai pen Pasian in a deih. Noten ka min tawh biakpiakna na bawl nak ua le no kiangah kong pai a, thupha kong pia ding hi ci-in ah Mosi tungah a gen ahi ve. Topa Jesu mahmah in ah note nih le thum thu kituak a thu na nget ua le no laizangah ka om hi ci ahi ve. Halleluiah. Kipawlkhawm ding a deih Pasian hi. Halleluiah. A lina antanna, antanna cih pen ol lo hi. Bang cileh lawmte kamel kah ding zawn leng kingah ngei lo. A tamzaw kingah lo maw. Ina ol lo, ol lo takpi. Ei zong khatvei ciang i hanga ol khin lo. Ahi hangin ah hih pen Pasian in kitangsamsa. Bang hiam cileh i nuntakna le innkuan ah breakthrough kisam ahi ve. Bang cileh denga Lai Siangtho sungah bang ci, eite i dodo, nisima i dodo pen mitmuhte hi lo. Mitmuh cih cianga tulaitakah na kitotpih mihingte a cihna hi lo ahi ve. Tua mihing tawh na kitawng mah na hi ve. Ahi hang tua mihing tawh na kitottot hanga tua mihing pen ama lungsim taktak hi lo, a nungah khanin om, a control om ahi ve. I theih dingah. Tua ciangah khaninte tawh kido hi na, tua khaninte zawh theihna. Nungzuite na bang Topa ko hih sem zo lo kei hang a cih tak ciang Topa Jesu in hihte pawl pen antang lo tawh kingah lo ci ahi ve. Tua ciang i nuntakna ah khatvei cianga i lunggulh mahmah om, mite hih ciang tua ciang tung hi ven, ko a bangci kei tam i cih hun tampi tak om ding. Antang a kisam zong hi thei kha ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cihleh antang cih tak ciangin ah i lunggulh i duh mahmah ante a kinusia ahi ve. An i tang kei a leh pen Pasian sanga thupi i sak zawk, lian i sak zawk khat om cihna hi pah ahi ve. Mangte na idol nei ci ahi ve tua pen. An i tang kei leh sum maw, minthanna maw, gualzawhna maw, khat a kinei hi ta. Tua na idol pen an na tang kei a leh tua in nang hong zo ding. A tawpna hong zo lum ding ci ahi ve. March kha zong, tunung March kha in ah ni thum antang nei in ah, a yang kei a pen, an khawng tang thu hong ngen hi leng pen haksat ciang ken danga Daniela te dan ah maw, kei khi pen Daniela te dan hi in ah, haksatna om leh thu ngen nawn lo ken. Tua dingah ngen se lo ka cih nopna. Pasian thupha tawh gam 20 val pen khauh 30, khauh 40 bang va zin khin in ah, hih lai zong pen a nih veina 2018 lai-a Canada tawh hih ngam nih thuah a hong zin in ah, Europe zong gam sagih bang va tung, Israel, Palestine, Jordan, denga i gen Sinai mual khawng va tung ngei cih dan. Tua ciang Australia khawng zong va tung in ah. A yang tua dinga visa ka ngah nang thu ngen ngei lo. Ka theihtheih ciang maw, thu ngen ngei lo. A yang a tua kong ngen ngen nisima tua teng pongman a sem hi lel. Tua in a khamuanna khat neisak ahi ve. Halleluiah. US nih vei hi in ah. Tutung a bang pen nungkum June, July, August, August kha ka siau hi in ah. Tua kim teng pen i sia minthang tampi takin siau a ngah lo ahi ve. Ken zong ngah ding ngah lo ding cih tei cia, ngah lo a hianga lawlawse Kawlgam ah lah nasep kisem thei lo lo cih tawh hi in ah va siau hi in ah pawlkhat ten bang pen US visa ngah nang kha nga bang kiging ding, tua teng tua teng kithawi ding ci in ah tentan hong kipia zong om maw, pawlkhat travel agent ten ah. Om mawk, kha nga bang kiging ding, ei ni khat zong kiging lo ci in ah va siau hi in ah, ngah cih dan hi in. Cihnopna, tua dan mah an ka tang hanga zong pen vai haksa nei kei ciah a tang hi lo. Khatvei cianga thungen khawng, pawlkhat pawlpi khawng thungen khawng a pai, an tanga va pai in ah thei kei leng pen, pawlkhat ten pen haksatna nei a pai kisa kha maw. Haksatna zong bel pulak ding hi mah. A yanga haksat ciang bek a kipai hi lo ka cihnopna. Tua banga March kha zong antang thunget ding suak ei cia antang ni thum. Ina, a bang hang ci zong thei tuan lo, kisap haksatna nei ci zong hi tuan lo, a hianga antang in. Tua zawh ni thum cianga Mandalay ah zil hong leng ahi ve. Zingsang khuavak cia keda le phone keda le pen Mandalay khua sunga taden teng hong kah ziahziah. Inn pen nasiata kicim hi pen kei khana bang ka muh ngei lo. Bang cia ka nu le ka pa Mandalay a om. Ka nute phone set laikhak ngah nawn lo, reply om lo. Lunghimawh tektek hita. Ena, tawpna cia phone line om kiau cianga kiho thei ina. A ling pheta amau zong va tai thei ina, ko inn gei biakinn tawh kinai ei cianga, biakinn ngei ah tua Happy Family cih Lai Siangtho sang ei mite mah maw om ina, tua lai ah amau na pai thei. Inn zong pen 2023 mah a ka lam uh, that thum ka lam uh hi ina ta inn. Bangmah ci lo. A khuam teng kip mahmah ina, a naiyan bel them khang maw. Naiyan khang ina, inn zong kicim lo. Ina, Pasian bang theisak hiam cih leh pen, tua lai a dinga Pasian a innkuan a ding theih loh kala Pasian khagal hong do kholsak na hi ngeingei ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua tawh bang khatvei khut beng na pahtawi khawm ziahziah ni. Tua ciangah hih lai munah Pasian phada i diangdiang. En pen maw, ei mite lakah formula khat dan a piang pen haksatna a om ciang bek Pasian zuan ding cih dan khat kingaihsun pong e. Maw, mai a ki-ap ding ina, mittui hong luang ding, kap nena ding cih dan hong pen ei lunggulh dan pian e. Tua cianga Pasian thupha hong piak cianga phawk nawn lo ding, biakinn zong pai nawn lo ding, i haksat ciang bek zuan ding cih dan khat formula dan khat kinei ahi ve. Tua pana bang piang hiam cih leh, lungsim a tamkham mite Pasian in thupha pia, Pasian in dawng. Ahih kei leh haksa mite Pasian in dawng cih formula dan khat a kingaihsun ahi ve. Taktak leh i zawn i ngau i haksat ciang bek Pasian in hong don hi lo. Lungsim kitamzana, lungsim khempeuh tawh a zong peuhpeuh Pasian in a dawng ahi ve. Sum na neih kengkang laitak tua na sum nusia zong lecin hong dawng veve ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam na Topan thupha pia ngiat ta hen. A ngana, piakkhiatna i sep kei a leh pen Malakhi ah ka neihsa na gu uh teh hong ci ahi ve. Tua dan hong pia le uh cin, na lo a mehteh mehgah ante hong hungsak ding, kauphete ne lo ding, hong hungsak ding ci. Tua ciang i piak kei leh kihung thei nawn lo cihna ahi ve. Tua ciang na sum mawk bei ding, na ngah zahzah kicing ngei lo ding. Ahi hangin nang pen sawm a khat pia lo na hih cianga a sum a kicing lo sa. Aw, sum kicing lo ahih cianga pia lo ding na na ngaihsun teuteu. Tua tawh haksatna kidim toto. Ahi hang Pasian in hong sin ta peuh in ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nong sinna uh leh tua sum mawk bei theihnate pana hong hepkhiatsak ding. Malaysia ka pai sial in hih khamtheih guihtheih mission camp te ah tentan khawng va pia zel in khat, uham khat bang pen khamtheih guihtheih a zang hi in, a tate in sawm ah khat ding a khak tak cianga, sawm ah khat pen amah einthang usi, innpi, einthang usi, innpi pai ci diam. Ei cianga a man khia ding cih tawh pai in, ei ang sumpi khiat mata zunbuk pai in, teng 5 a phak leh teng 2 sel a zu man ding. Tua dan ta ka khia ci ahi ve. Gupna thu le hih piakkhiatna deihtaka tentan ka piak cianga aman zong ung yin phuin ngam pan maw tua pen. Ena, tua kipan sawm ah khat zong gu nawn lo ding cia teci pang, tua mana zong kong gen theih hi na. Tua dana Pasian sum a laksak a piak loh tak cianga Satan in zong deihtaka suthei ahi ve. Khatvei cianga en Pasian tai khin peuh leng, gupna ngah khin peuh lehang Pasian in hong hun ding, hong kem ding, ei ut banga gamta dingin Pasian in hong kem veve ding cih pan ei lamet ahi ve. Pasian in bel hong kem mah, Pasian in bel dan hong pia nawn lo. Hi mah, ahi hanga en Satan i bawlsiat theih dinga ei le ei a kitahtah tawh kibang ahi ve. Job pen pauban nading nei lo. A sumpi man lo maw cih Satan en le a sumpi man ei cia tua tawh bawlsia thei lo. Thu ngen lo maw cih le thu ngen den. Pasian muang lo maw cih le lah kum khat a tawm pen khat vei Pasian a tate teng tawh bia pai. A neihsa cung pana zong sawm a khat pia. Satan in a suk nop hanga a suk nading hakuat mu ngei lo. A tawpna ah Pasian kiangah permit a ngen liang ahi ve. Ei hang ei bel Satan hong suk theihna, Satan in permit na nget kul lo in ah, en pen Satan a pia zaw ahi ve. Sawm a khat hong na piak kei le pen, man na piak le pen Satan permit a pia hi ta. Nang pia mawk na hih ciangah Pasian in zong kan kuat thei nawn lo tua pen. Tua pen en thei lo in ah Pasian in dan hong piak hong ci lailai. Satan bawlsiat theih dingah ei le ei a kiphalphal na hi zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in ah piakkhiatna pen lam khat pana zong pen mihing nuntakna dinga a tunga i gen tamzaw pen i sunga i kha picin nading ahi ve. Lai Siangtho sim thu ngen i kha picin nading. Ahi hangah piakkhiatna pen hih muh theih i pumpi mahmah pen transformation nasia tak hong bawlsak ahi ve. Tua hanga piakkhiatna tawh a kop le a kop lo, Pasian thu um hi veve napi in piakkhiatna a zang le a zang lote nuntakna pen damdam hong kikhaikhai ding ahi ve. Kikhaikhai ding. Bang hang hih pen Pasian in ah leitungah formula dan khat mah hong piaksa. A lian penpen le a nasia penpen le a masa pen a a piakhia pen Pasian mah hi. Halleluiah. Tua mah banga leitungah pung ding, khang ding, leitung nopsa ding hong deihsakna zong pen koici banga leitung nopsakna ngah ding cih pen tua piakkhiatna mah tawh hong neihsak ahi ve. Tua pen leitung mite ding hong koihsak hi in ah, thu um mi, thu um lo mi kisai lo, tua formula a zang khempeuh in ah nopsakna a ngah ahi ve. Tua hangah i Kawlgam ah bang hangah Kawlte hau thei, ei sangah nopsa, bang hangah ei hong uk zo? En kum khat ah an pal khat, khat vei zong i piak ding hamsa ding maw? Ngen na kha khat ah na paycheck 5000 ci pak ni. Tua 5000 pen, kum kipat a 5000 pen an pal a i pia ngam diam? I khut ling ta. Kum khat a khat vei zong i piak ding hamsa an pal maw, an pal. Ahi hang Kawlten zingsang sim nisim a a mo nek ding sangah a limzaw pen a Kawl Pasiante tungah, phonghite tungah na pia den ahi ve. Nisim a pia an pal amau. Amau nek sang a limzaw pia. Tua hi ciah amau pen a zawng nop hangah zawng thei lo. Ci sin vua le bang ci thei lo. Ei pen i hauh nop hanga. Tua hi in ah Kawlte i piakkhiatna pen lamdang mahmah hi. Covid lai-a leitung tuamtuam ah a kian ciah Kawlgam pen piakkhiatna a hat pen a nambat khat a kiciamteh ve, Covid lai leitung bup in a ciamteh. Maw. Tun bang zinling gamdang huhna sanga Kawlgam sunga om ei le ei kihuhna pan tam. Tun America Covid hong piang, hong huh pen society ten hong huh lo ahi ve. Kumpi in hong huh. Kumpi in hong huh kei leh ei le ei kihuh ding cih pen ol lo. Eng Kawlgam pen ei le ei vai khat om leh maw. Ei le ei ve tun zinling bang pen ei le ei a kitang. Piakkhiatna pen Kawlte pen hat. Tua hi ciangah a lamdang mahmah tua hang ei tam ka cih nop pen a ut utna pan suai piang, a ut utna pan zinan piang, a ut utna pan suang manpha piang. Kawlgam maw lamdang mahmah hi e. Tun zong Kachin gam mitsung ngei lui ngei ah suai thot ziahziah hi ve. Singkung teng phukphuk ta leh om veve, po veve. Tua piakkhiatna hang ahi tam ci ka hi ve. Tua hi cianga hih piakkhiatna pen i nuntakna nasia taka hong kikhelsak, speed tawh hong paisak khat ahih mana Satan in zong pen piakkhiat ding hong cilsak zong na hi thei ahi ve. Tua thusim telsak lo. Telsiam in Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tua hi ciangah hih i Khristian nuntakna hih khuam nga tawh i dinkip a leh tua khuam nga zong pen a koi sau zaw ding, a koi lian zaw ci lo, a veka kikim a i paikhop kul ahi ve. I ni lam ciangah pen khuam khat bek tawh ngah lo. Nipi ni biakinn kikhawm peuh leng cih tua khat bek na zat a leh pen khuam khat bek tawh inn ding na hih cianga hong lem lo ding. Bawhlung kimawlte pen maw, i hun om lo loi cianga drama lak nawn kei nina. Bawhlung kimawlte pen 11, 11 a kilai, a kimawl ai ve. Tun ei denga Lai Siangtho sunga khuamial vangliatnate tawh ei pen a kilai den. Tua khuamial vangliatnate pen a perfect, a siam mahmah ai ve. Bawhlung bang hileh pen taket bawhlung tama a siam teng tawh. Bawhlung tama nga om ci ni. A siam mahmah nga om. A yang nang pen biakinn kikhop bek zang lecin pen nang pen mi khat bek tawh hita. Nga le khat a kilai lai den nai ve na nuntakna. Nga le khat a kilai den nei cianga pen hih la biakinn pai zong pen khatvei cia thadah thei lai, biakinn tun ciang lusu thei lai hi lecin pen hih pen bawhlung tama hileh a siam lo lo khat hong hita. Tua cianga hih lamah te pen a siam vive cianga lel den. Tun thunget kipan ding ta, thunget le biakinn pai tawh kop lecin mi nih hi pan. Hih lamah te mi nga, hih mi ngate pen a siam mahmah. Nga le nih cih bel zawh ding hamsa lai ding. Lai Siangtho simna hong kipan lecin thum hita ding. Tua hileh themcik dinga nih tawh kimawl sang bel i tawldam zaw deuh ding. Lamet om zaw deuh ding. Antanna hong kipan lai lecin. Halleluiah. Halleluiah. Tua inah breakthrough na ngah theih loh. Ngah dekdek napin i ngah theih loh. Piang dekdek napin a piang thei lo te pawl tua inah zawhna ngahsak ding ahi ve. Halleluiah. A tawpna hih piakkhiatna tawh kop lai lecin pen tua pen Topa Jesu in suang tunga inn lam tawh gente ahi ve. Halleluiah. Tua na khuam nga tawh inn kiptakin ah hong lam lecin pen suang tunga inn lam mah bang na hi a, huihpi kuahpi bang haksatna hong pai zonga pen a kip liuliu ding ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Topa khut bengin ah pahtawi khawm ziazia ni. Tua hi ciangah i nuntakna hih nga bek hi lo, a tawh lo tampi behlap dom leng i behlap ding om lai. Yang hih nga pen a bulpi ahi ve. Gupna tawh kipawl a khuam i det ding, i Khristian nuntakna innpi a kip theih ding tua nga pen a pelmawh a kisam. Tua nga zang kei lecin zong ngah lo maw ci le zang mah, kingah mah. Pasian i hehpihna pen nang i tua na zatna ciangciang tawh a kituak a hong kicing veve ding. Na zat, na khuam neih zah tawh kituak a hong kicing ding. I telna. Khuam khat bek na neih le tua khuam khat tawh kituak a hong kicing ding ahi ve. Amah Pasian i nasepna pen amah, i phone bang ci ni. Tuni kei phone pen iPhone hi lo. Aman olte ci ni na. Memory 50 bek om ci ni. Memory 50 bek om ei ca. Internet tungah video man a tuamtuam tampi tak om hanga ka phone sungah download ding hi leng pen ka phone memory 50 bek ei cianga 50 val kita nawn lo. Ka phone sungah memory 50, video poh 50 ciang, poh 50 bek a kita pen internet tungah 50 bek om hi dihdih lo ahi ve. I telna. Ei tungah Pasian in hih ciang khat hong sep pen, Pasian i sep theihna pen tua ciang hi kici thei lo. Bang hang cileh nang khuam bangzah tawh ding. Tua na dingna khuam a om zahzah tawh Pasian i hehpihna, a na sep theihna pen tua tawh hong om ahi ve. Peter pen ngasa man, leitung pilna sin man lo. Tua tawh kituak a Lai Siangtho zong pen bu nih mah hong at ahi ve. Paul pen siampi la hi, Rome ah leitung pilna a sang pen na kah. Pasian tawh hong kigawm tak cianga Lai Siangtho thak a tamzaw pen ama at. Tulaitak i sihvuina, nekkhawm piakna a tamzaw ama i at vive. Tua pen aman bang a khan bangzah nei. Halleluiah. Tua cianga na hih nop kei le kiphamawh lo. Na hih na zahzah tungah Pasian in ah nang sem ding. Ahi zonga hih lecin zong hih nga na kipat a leh zong haksatna bei ding ci hi tuan lo, haksatna pen om veve ding. A yang bang kilamdang hiam cih leh tua khuam nga tawh a ding lote tungah zong haksatna om ding. A yang haksatna i tuak a leh pen Satan i bawlsiatna, haksatna, ze-etnate pen tua khuam nga tawh a ding lote a pen bang hiam cih leh a veka supna vive hong piang ding. Kimang lo. Sumpi khia lo nei cianga ngentehna, innkuan sungah buaina hong om ding, sum mawk beina hong om ding, tua pen kingah kik nawn lo ding. Supna. Ahi zonga hih khuam nga tawh dinga nong kalsuanna leh pen haksatna hong om veve ding. Ahi hang tua haksatna pen nang i khantoh nading hong hi ta hi ve. Supna hi lel lo a metna hong hi ta ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua tawh khut beng in a pahtawi khawm ziazia ni. Tuni i pawlpi in a zah sagih thupha deih hi hang. Halleluiah. A vangliatna zong tukha sungah mu nuam hi hang. Tuni hih nga sungah na kizawh zahzah minute 1, second 1 tawh na kipat dak leh, second 1 na kipat leh tua second 1 tawh kituak na lamdang na mu ding hi. Halleluiah. Minute 1 na khensat ngam na zahzah tua Topa hoihna na nuntakna hong kimu ding a, a zah sagih bek tham lo, a lianzaw thupha, a vangliatna thuphate Topa in na innkuan le nang i mimal kim thupha hong pia ding a, khang kizom paisuak a thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam ei leng.